Ma kuulsin ka mingi krabinisemine käis, ma kuulsin Madist. Ja siis ma mõtlesin, sina tuled, ja siis ma kuulen, siit tuled põksud, ma mõtlesin, ai palju. Ma enne see, mis on Madis, surma tuli siia põõdust, et jääd Madis siin. Tule. Sul on need olemas ikka selja, jah, mul on ka selja peal olemas või? Aga jah. Uh-huh.